khin. Yọ gie. Ah. Baba, rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Kaba. Rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Rhie igho mẹ tie mwẹ, do rhie. Uwa kpakpa vbe ọkpa vbe sama, na wa rre three three the side, na wa rhie ba vbe ọkpa vbe sama. Bẹ rhie igho mẹ tie na, rọ tọ mu ọzẹ mẹ, ọ ma zẹ mẹ. Baba, rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Baba, rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Baba, rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Ọna three three. Ọna four four. Mẹ de three three agua. Ayọ. Baba, ayọ na gbẹrẹ ma. Ayọ na. Rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Ọnu wẹ. Rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Ayọ na hiẹ kọ, obi ọkpa ni a hia ju a, osukpe họ ma fi, ọ kpe mu so fio. Ayọ na dia dobọ vbe si ẹru, dere a na si ẹru, da ima na ivbi owa do gbe kpa yọ mwẹ. Ọ kpokpo yọ mwẹ ya. Baba, rhie igho mẹ tie mwẹ mẹ. Nu wẹ ya tọrọ na. Emwi owa na. Ra emwi erha mwẹ rọ. Ọ gbe ọkọ yọ uhunmwu. Ẹgbẹ yọ. Uwẹ na ta na, ọ gbe yọ uhunmwu nẹ nian. Ayọ na, ọna ẹ three three, ọna ẹ four four. Four four na ghi na. Ọna ẹ four four, wẹ a dan wẹ hiẹn ruẹ. Ubẹghe, u ma ye school, u ma vbe kue ne ọ jojo, four four. Ayọ na wa vbe gbe three three, u ma vbe bẹghe. Mẹ ne ọ wi mẹ a wẹ police officer, baba ya, I will get you arrested. If I become a police officer, Owara will not contain the both of us. Ẹne ni ghẹ ro mẹ ti wẹ wo wa na, ọ ya do. Oye. Rhunmwuda vbene imẹ ye na nian, imẹ ghi tama uwẹ na wẹ, ọ mẹ ha ni, ne imẹ ghi ya ye rre uwa. Odẹ vbo? Mẹ ghe khian zẹ igho ne ọmọ okhuo. Akua. Imẹ. Ọmọ okpia, ẹ a te vbe zẹ igho na. Sokpan, ọ mẹ ha ni yu ẹbiẹ mẹ ne ọkpa okpia vbọ. I yu ẹmọ ni rhia nẹ, egobilẹ ni khin, ẹmwẹ ma gba vbe unu ẹn. So for that reason, igho rre la mẹ obọ. I ya rhie evbare ne egbe mwẹ, I ma dẹnẹ a Baba, mẹ wẹ mẹ tama uwẹ. I ghẹ ro mẹ ti ne imẹ a ro de na la school dẹ. Imẹ a wẹ police. I do wẹ police, e police ni imẹ a ru ni. Ọmọ okpia, ọmọ na wẹ vbe okpia, ọmọ okhuo, ọ wẹ vbe okhuo, ọ wẹ vbe okhuo, ọ wẹ vbe okpia ne ra. Baba, I ghẹ ro mẹ ti mẹ, ọ wa na gui ma. Uwẹ nẹ o. Ọmọ ne ọ gha ru unu ọmwa, ọ na gha ọmọ okhuo, ẹ kpobọ erha uhunmwu. Ne uwẹ ya kpobọ mẹ uhunmwu mẹ wọ, ọmọ da uhunmwu khin. Baba, I ghẹ ro mẹ ti mẹ. Ayan who get the money? Mẹ ti mẹ. Hello. Wẹ ma wan sẹ. Eh? Wẹ ma wan sẹ. Ẹdẹ na biẹ mẹ. Ẹdẹ na biẹ. Enọ rhu ọdun na, ẹ lo ẹ. A lo enọ rhu ọdun na. Ọ a ladian nẹ, unu asọn a lo ẹ, wa mi ghẹ ro mẹ. Baba, I ghẹ ro mẹ ti mẹ. Mẹ sẹ wẹ mẹ ke suẹn gualọ igho. Imẹ wẹ mẹ tama uwẹ na. Ọkpan, uwawa, ẹkun ya unu ya sẹ gbe uwẹ na kpọlọ vbe owa na. Eya, ọ pi. Mu owa kpa. Ọ pi. Wẹ mu owa kpa. Ẹ wọri. Mu owa kpa. Owa na gbe ya kaka na, mẹ a kha mu wẹgbẹ, mẹ ọ yan ẹghẹ wọ yan. Ọma. I ghẹ ro mẹ ti mẹ. I give you nothing, otane. I ma na miẹn igho ni. Mẹ i da nẹ yu la wa, rhie obọ kan mwẹ ghe. Ọni ọkpa gua. Susu gualẹ, gualẹ khian nọ, wa lẹ gha. Ẹrọ mọlọ kiri a. Ẹrọ mọlọ. Wo ni kue kpa gbe wẹ. Fọfọ. Wẹ a da, wẹ a da nẹ bun mẹ a di owa. Ẹ tun a do rhie mẹ. A de odo. A de. I ghẹ ro mẹ ti mẹ, wẹ ma na rhie ni mẹ. Ah! Ekita ne ma kọn. Ọ gbọ ọkpa kan. Uwẹ yan ọkpa kan. Urhu orhukpa ya o. Vbene imoto ru headlight. Uyanya ọ yan hu ẹka. U ya ẹvbo rhọkpa. Wa yu ye mwẹ hẹ. Vbene mẹ ye na, mẹ i du, ẹ ma gbọn mwẹ, I mu ye otọ wa iyobọ zagha wa. Mẹ wẹ ọmọ okpia khian si igho na, ọ ni, I yu ọmọ erria. I yu ọmọ ne ọmọ okpia rria. Wa na mu ikhuo na, oghe. Ẹse mẹ khian ru ne uwa ẹghẹ na nian, I khian mu erria rhunmwuda wẹ, owa ọdọ hẹ a dia. Iran rhie isa wẹ ne bu ọkhọ keke fọfọ, u do a tama wẹ, eghe mẹ ki. Ẹna gbe ima, I zẹ igho ne ọmọ okhuo, I zẹ igho ne ọmọ okhuo. Emwi ne ọ mu ni ye mwẹ, ẹ i ye mwẹ vbe mu nẹ werriegbe. I zẹ igho ne ọmọ okhuo, ẹza mi na, ọ gha ifo. I zẹ igho ne ọmọ okhuo. Demons a wa mu je, ọ wọ mu ni ye mwẹ, ni ye mwẹ na biẹ mwẹ, na do a wo. Iyabọ khin na, vbọ sunu? Ma wa ta lọ, wọ kpa wa ta lọ. Sister, ẹ ra nọ, ẹ ra nọ. Vbe ra ma o? Ẹdẹ na bu ọgba, iwe nọ rhie ẹromẹti mẹ, ẹromẹti ọ ghẹ ibo na. Ibo wẹ na wẹ nọ rhie igho mẹ, ọ khama mwẹ wẹ, irẹn mwẹ igho na zẹ ne ọ mu wọ. Emwi ne ọ mu ni ye mwẹ, ẹ ye mwẹ mu nẹ werriegbe. Ya khama ẹn. Ọ wa ye uwẹ ta lọ, ọ ne uwa vbe ta lọ nẹ, vbe oya wa vbe rẹn. Wẹ ni ru, wẹ ni ru. Ọ ni ẹlẹli rẹn ye ugbo ne I ya gbalẹ ikpẹsi vbe ua mẹ, jo, ya yi jo, ya khama ẹn rhunmwuda ẹgu ikpẹ ọgọ owa, owa na ẹgu ima rhọma. Ọma, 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 vbe irẹn emwi ne I ya ru, ya rhie nene igho nuẹn. Ya rhie nuẹn, ya wẹ nẹ, ya de pure water ni khian. A wa vbe mineral na vbe nọ, ni khian, ni miẹn na ya rhie igho nuẹn. Mi na ya rẹn ro. Wa rhie igho mẹ. Ya rhie nuẹn. U bẹghe na mẹ ta na na, wo bi mẹ, wo bi mẹ, wẹ ghi na ya gualọ igho rhunmwuda imẹ na. Ọsẹ, ọsẹ. Ivbi ya rhie nuẹn. Gu erha guan, gu erha guan. Ọ ma yọn. Ya rhie nuẹn. Iyọn, iyọn. Ẹhẹn, ọni sẹ. Iyọn. Ọni sẹ. Ẹ i ta lọ o. Uwa ta lọ ne emwa ya wa hẹn mwẹ. Ẹ, wẹ ne iran do hẹn na. Igbe ne iran rẹn emwi erha mwẹ ru mwẹ. De emwi dan mwẹ ne ọ gha vbe biẹ ọmọ okhuo. A zẹ igho ne ọmọ okhuo. Ukpo ne Joseph vbe ni ma je na. Okhuo ni vbe iran tie nene emwi, the woman of nene emwi vbe evba ni na. Ọni sẹ wẹ, a wẹ. Te da vbe je zẹ igho nẹ. Ivbi iran ya gualọ emwi khian ni rhie igho nuẹn. Mẹ ne ọ miẹn aro police. Ọni sẹ. Mẹ na rre a. Ọsẹ, u ta lọ gbe la rre na la owa. Ah, wa ta lọ ta yọ, ẹvbo ye wa vbe hẹn ne u ta lọ. Yọ nẹ na, yọ nẹ, wẹ sẹ. Wẹ wẹ ta lọ. Yọ. Wa rhie obọ kan mwẹ. Alọ. Wa rhie obọ kan mwẹ. Ya wa gbe mi wẹ sẹ. Wa gbe. Alọ, alọ. O ya, ya, smart. Alọ, alọ, alọ. Ya, ya, ya wẹ mi. Ya wẹ mi. Ẹ ma na gbe mi mẹ, Chinese mi dẹ. Mẹ. Ọmọ náà sọ̀rọ̀ ẹ̀ ṣàyẹ̀fọ́. Ní kàtú. Jọlá, jọlá, jọlá. Ano. Ano. Fiami yẹlẹ, fiami yẹlẹ. Ano. Ano. Imani fie, imani fie, ma nani. Sọ̀bọ̀, mo sọ̀bọ̀ gbọ̀. Isama, isama, isama. Nubia ya mi isama. Ikọ. Ọmọ Isama gẹgẹ. Get that. Ọni mẹ. Mo sẹ. Get that. Mo sẹ mẹ. Mo sẹ mẹ. Ya sẹ. Mo tọrọ mi. Awa. Ya sẹ. Awa. Awa, Isani vẹ miẹn. Awa, ya ki wa bu ẹse wa. Ya ki wa bu ẹse wa. Je ye wa wo bọ. Iye ka wẹ ka na gbe, gbe, gbe ya. Wọ́n sàmì. Wọ́n sàmì. Imẹ, mo do wa ma de la ye. Mẹ wa wa de fo yo ba. Ẹ lo de igho rọ. A wa rhie ọgha, a wa rhie igho. Baba ta. Ẹ na wa rẹ uwa ghẹ. Na wa mu emwi ne Osa mu ya, ọni iran tie iran Fulani herdsmen. Na wa la wa, na wa kidnap Christian, wa na wa rhie ẹfe kpo. Ẹ nian. Wẹ sẹ ne mẹ. Gbe bọdi. Awa. Uwẹ mẹ vbe ye. Ha? Ye mẹ. Ye mẹ, ye mẹ. Osa mẹ. Vbene imẹ bẹrẹ sẹ na, erriọ a mu ekhian, ya gualọ eba ya. Mẹ vbe tuna ya gbọn, ọ ma rhie vbe vbiẹ. Ọ sẹ na dọji sin. Wọ sa mẹ. Ọ na rhie igho ni mẹ. Ẹ, ọ tie mẹ. Ọ na rhie igho mẹ. Nene sa gu mẹ nene. Ọ gu ẹ. Nene igho ni wẹ a rhie odọ, u vbe igho rhukpa ukari la wa na. Ẹn. U vbe ghe ọkpa ne u ka rhie la owa na ni tuan ino wẹ. Ẹ wẹ nian, ọgua gbe ne ma vbe ba ẹre nian. Like mother, like son. No, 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 no. Bigha yo me bi le na. Akwe. Wẹ na kpa dẹrẹ. Ẹgbọn ma wa, ẹgbọn ma. Wẹ na kpa dẹrẹ. Ano. Ẹgbọn ma wa. Mẹ wẹ na fi mi na, ma de. Ano. Ya ku na mẹ. Yeah, move. Move. Ano. Ọgbẹ. Ọgbẹ. Nọ mudia. Ano. Mẹ ne da rhie obọ kan mẹ. Ne uwẹ ghẹ mẹ khian ye. Ya tẹnu. Ya tama mẹ ka sagbọn na khọe. Mẹ ka sagbọn na khọe. Gha wa lele ekhue mu. Du mu ẹria. Du mu ẹria. Ọni wo nọ ba. Ọ ka gbe ọkhọ. Ọ ka gbe ugbọ ọkhọ. Dẹ mẹ ru ni vbe ugbọ guẹ. I mu ẹko ẹria. I ma mu obọ mwẹ ne u gba rọ kike ọmwa nuẹn a? Igho na. Ekpa na wẹ miẹn vbe ẹgbẹ ima, ne ọ bi logọ na. Ọ ke gbe owa khọe, ẹgbẹ ọre na miẹn biẹ. Ọmọ. Erriọ ovbi ọtuẹn ne ọ rhie do ogoji. Ọmọ. I da wa ọmwa hia, ọmwa hia ba ne ọ rre okpia. Iran do bi igbin ne ọ rre ugbẹn. Iye mwẹ, erha mwẹ wa wọ, ọ wa do ya mwẹ. Iye o. Ozawe. Agbọn ama ruẹn. Ayọn ne uwẹ dẹ ne imẹ sin nian, a wẹ na ka rre one carton nẹ, ọ na mẹ khin sẹtin dọ na. Wẹ wa wẹ do a rhie ne okhuo rre, wẹ ne ọ mu emiọnmwẹ rre. Ne ma la kọ na, ma da kọ bring uro kọ uro. Ao, mẹ i wan yọ vbe, mẹ da nẹ, mẹ a sẹ owa na yu ya zẹ khu la owa, I lovbiẹ. Ọma na, wẹ ghe ọse mwẹ khin. Nọkhua. Ọse mwẹ kakaka ma vbe khin. Five and six. I khian ya mwẹ ọkpa. Osawe, wa rẹn ghe ọ ra khara mwẹ, ta, egbe ya fẹ ya miẹn yi. I ra wẹ nuẹn. Mẹ ma nọ ayọn wẹ fi ayọn rre nẹ. I wan beg you say, owẹ ne okhuo ni like ẹre. Anọ, Ituan ọrọ nọ. Ẹhẹn, direct. Ituan, I think it. Ituan. I like her. Osawe. Baba, ọnii nọ sẹ amẹ. But the problem mẹ do avbe na wẹ, mẹ ma die a kue, whether I go. Sẹ mẹ ọ gha kue a. Emwi ne ọ rre ẹguẹ hia guo nẹ, ọkọnkọn nẹ emwi rẹn, ọ gie ọ guẹ lo, irẹn ghe ọ vbe kue. Wẹ ne I khare na, I ya sẹ owa ma i tie iye, I tama iye wẹ ghe emwi ọkpa, I miẹn okpia ne ọ sẹtin rhie ovbi mwẹ ne ọ rẹn khian na gbe. Mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ wẹ, vbene uwẹ ye na, uwa sẹtin dẹ Ẹdo na hia fẹ vbe ọkpẹ nẹ. Uwẹ ne a calculate nẹ, u rhie igho nẹ. Igho guẹ nẹ. Ẹ, ya tie uwa na nẹ, I mu egbe ne a ya da ayọn kpa ayọn na. Agbọn ma wẹ nẹ. Agbọn ma wẹ nẹ. Wẹ sẹ vbe hia fẹ a yọ mwẹ obọ, I ya sẹ owa ya tama ọkhan mwẹ wẹ, ovbi mwẹ Ituan, ọ sẹ mwẹ ghẹ Osawe vbe iran rrie. Erha wa sẹ ẹsẹ amẹ, erha ọkpa i sunu. I wẹ nẹ, I wẹ nẹ. Unu ne uwẹ ya tama imẹ wẹ, wẹ a ya ne imẹ. Ọkpa nọ. Make dem bring goat head come. Madam. Goat head. Ọ rhunmwuda ghẹ de wẹ lele ẹrhu kẹkẹ uhunmwu rọ, ne ma wa rẹn wẹ full goat a re. Eh? Owo lẹ ẹrhu mwẹ. Uhunmwu ọkpa kha ne ọ kuto lẹ ẹrhu. Abeg, bring head goat come. Bring head goat. Ọkpa nọ, I gha sẹ owa, mẹ gha tie ọkhan mwẹ ni tama rẹn wẹ, Osawe wẹ, ovbi mwẹ ne okhuo na. Irẹn wẹ ẹmwẹ, irẹn wa sẹtin dẹ vbe agbọn. Thank you. I vbe rẹn wẹ, ẹghẹ gha rrie ota, ẹvbo na wẹ gha dọe. Ituan. Ituan rre evba. Ata. Tama mwẹ guan nọ okhuo na. Ẹ wo wa wẹ na ladian, wa do agbọn. Ẹ na ladian. Sokpan de vbe ye mwẹ rre. Wẹ a tama nọ. A ma ke tie wẹ. I te wa da rhie ukun na, ọni ivbi ẹyọ kherhe. Wa gu Ituan, Ituan. Levbe. Ọna wa re problem ne ọ rrọọ. Dọghe nọ vbe nọ. Enu wẹ wa ho nẹ, wẹ te khian tama wẹ, enu yo dọ, ọ na kha wẹ te wa da rhie ukun. Ọna wa fian ọmọ ne ọ wa fian uwẹ, ẹ odọ khian nọ ghe, ẹ te a lovbiẹ ke wẹ. Rhunmwuda wẹ ọnii ọ wa siẹ. Ne emwa na sẹtin biẹ bun. Egbe ma rran, erha edian khia mwẹ, erha nọkpa nọkpa, uwa lovbiẹ ọmọ ọdẹ kẹn. Ọsọkpọ, ọ sẹ ghi ghe evbare, u rhan. Ne u na mu aro da ẹkẹn, ko ne a ya mu ẹkẹn udu odọ, ma miẹn okhuo rrie vbe odọ. Ne iran do biẹ bun nuẹn. Owa ne ọ gan nuẹn nẹ na, ọ biẹ dọzi yi. Erriọ ghẹ. Biẹ bun, biẹ bun, biẹ bun. La tama mwẹ ne u ya vbe simenti ẹghẹ na nian. Ya vbe simenti. U gha rẹn wẹ I hia re. I ye siẹn khian. Vbene simenti gan sẹ. Ya la owa, do wẹ ne u tama. Eni ori tama ruẹ na. Wẹ wọ mẹ ha, ẹ o biẹ mẹ. Ọkpa na vbe a okpia vbọ. Yi dẹdẹ biẹ, sa wẹ sẹ. Iya, emọ rhirhi ukpẹ kan rẹn. Nene okpia wẹ biẹ ọ ma. Ọ mu ikhuo eva ne ọ rrọọ ni. Iyo, ne I rhie ọkpa ne ọ sẹ mwẹ, rhunmwuda wẹ okpia na, I dẹghe wẹ ọmwa obọ a sẹ ọre, ọmwa obọ sẹ ọre ẹre nọ. I vbe hẹ wẹ ọ gha sẹ ẹghẹ, ọmwa ne ọ sẹtin dẹ Ẹdo na hia ẹre nọ. Rhunmwuda wẹ vbene ẹvbo na ghi kha ẹre na nian, okpia na mwẹ ẹghẹ otọ dọn. Wẹ ne I kha ẹre na nian, wa miẹn egbe ẹghẹ, erha ọ ye tititi, egbe ma sian mwẹ. Evba na rẹn wẹ igho guẹ. Wa miẹn ugbẹe, ogbe eva ya kpolo vbọ, a ke hẹn emwi nọ, emwi nọ kpaka ẹre. Avbe mẹ tama uwẹ, mẹ gha vbe nọ uwu bed ru fi egbe. Ẹmwẹ agbọn tama ruẹn na nian wẹ, ghe emwi ne I dẹghe vbe odaro, vbe okpia na, ọ gha dẹ Ẹdo na hia fẹẹrẹ vbe ọ sẹ ẹghẹ. Ẹ o, werriegbe nọ, do vbe mẹ uwẹ vbe uwẹ khian ya ni. Eya. Itohan ghi mẹ. Itohan. Nene ọ sẹ uwẹ vbe ọ ye, de ẹvbo ne ọ ye. Wa tie. Ohọn a to rhie ọgberra. Okpia ne ọ mwẹ igho vbe ẹvbo na, a ke do họn ọ ghi lọghọ. Wẹ wẹ ẹmwẹ igho, erha ọ ya ka zẹ, a miẹn ẹkue. Eni ẹre na khin. Osawe a tie ẹre. Ah! I khian tin gbe ọnuan. O kia tu yọ. Osa, wẹ a yo gie oloso imẹ na. Eku ni mẹ. Ọ wẹ a za na. Ekhọe, ọ use. Sẹ mu gba wa. Ẹ wẹ gbe tẹ. Wa wẹ gbe tẹ, Osa. Iwa, iru lẹ la wẹ gbe. Ẹghẹ ne ẹvbo na na fi igho werriẹ, ẹghẹ ne ẹvbo na na fi igho werriẹ. U ye ta. Igho ni ya fe ye igho Osawe na ma ye lọ. Emwa vbe ukọn wọn ẹkẹ kpa. Na kọn. Igho na fi werriẹ, na i lo vbe na ria lo si na lo mi na. Ni e fian kẹ, ni e fian kẹ. Ọ ye guẹ, ọ ma lo ẹre. Ẹ Osawe ne ọ wa ene. O vbe rhie ẹre ne ọ na da. Gọni. Ne ọ wa dunmwu ima nọ, ne ọ dunmwu ima nọ, ne ọ wẹ ne a zẹ yan ni ghi yan khẹn. Ẹ vba nọ khọn wa ma e. Wẹ tama wẹ ito. Ọna ne ọ wa de na. Ẹ gia miẹn wẹ ọ ma sẹ obọ. Wẹ ni gha na nia. Ẹ gu mwẹ miẹn ọ ma sẹ obọ. U gha miẹn ugbe ne ọ mu ukpo na. Ẹ i mwẹ okhuo ne a na miẹn okhuo ni nian, ọ gha lele gbogbo ni, ẹ i tọn gha lele ban nian, irẹn gbogbo ni. Ẹghẹ na khian de fi na. Vbe ẹvbo ma ghi ye na nian, ẹ yo otọ na. Dẹghẹ ne a vbe na ma na gu ọvbe na. Iye i wa ye obọ vbe na sẹ, wẹ ni ka te a gbo ẹ, ya gbo egbe vbe na. Iye i mu a tie egbe wẹ rre. Eko na ya de kankan vbe odọ. Okhuo ne ọ rre odọ ni, ọmọ ne ọ biẹ ne u rhie ne Osawe. Ẹ, ivbi mẹ. Ẹ wẹ egbe tie vbe egbe ọdia na. Irẹn wu se dian nẹ. Iwu se dian nẹ. Ne u ju ye vbe rre. Mẹ da mu wẹ wẹ, ọmọ na, ya ya ro sẹ mwẹ, uwẹ o. Ha? Ọma. Ebo wẹ all right. A ba gbe. Osawe ni mẹ a ye kia na. Ọmọ na a ye vberriọ. Wẹ, u tobọ viọ nọ, gba nọ viọ na. Sọmọ o. Iye vbe ọ si egbe na rre na yi? Ẹ? I wa tuẹ, uwa mu mwẹ dede, vbe ọ si egbe ọnii rre? Osunu. Erha ma gu ẹre guan. Erha mwẹ gu mwẹ guan. De ẹmwẹ ne u khama erha mwẹ ne ọ gu mwẹ guan? Your papa no tell you say irẹn ye uwẹ ne imẹ nẹ? Mẹ, erha mwẹ na yi mẹ ne uwẹ. Ghẹ, epa rhunmwuda ọna nọ wan nọ. Ẹ gie ẹmwẹ ni dẹ gbe ladian ne uwẹ dọ vbe, I tama wẹ. Ọ si egbe. Ọ sẹ ugbọtẹgbe. Ẹ, subinu ẹ. Wẹ lọghọ na yi. You serious? Uwa mu mwẹ dede vberriọ. Ẹ dẹ gbe danmwẹ. Wa rhie obọ kan mwẹ. De eki ne dọba yi mẹ do na? Wẹ ọ khu eki ne dọba yi mẹ do na? Ẹdọba just drink three bottle of beer. Ọ wa wọn for nothing. I ma rhie obọ kan okhuo. A wa wa wẹ ne try mwẹ. Ẹdọba try mwẹ. Ẹ dẹdẹ try mwẹ. Vbene u ma na pay igho ayọn na, u ma pay mudia, you go pay am for sleep, u pay lovbiẹ. Hi! Ẹ wo, gbe wa rhie obọ kan kere, just one. You dey go. You don go. Wa shit here. A miẹn wẹ e no work, I ya rape girl na. I go rape am. Wa kun ọghe biẹ akeka. I go rape am. Ije, ije, wẹ ni do talọ ma wẹ o. Ije, wẹ ni do talọ ma wẹ, rhunmwuda ogba ni na, ogba ni a de o. Ogba ni ọ wa de. Erha mwẹ ma i gbe mẹ, mẹ i gbe irẹn rhunmwuda vbene ọ rhie na na, mẹ a gbe irẹn. Ọmọ egbe ra. Ọni ma ẹdẹ kẹ mẹ ya ẹgbẹ ne ya zẹ wẹ jọ, erriọ wa sẹ. U ya gu ọtuẹn guan o. Ya gu ọtuẹn guan rhunmwuda vbene uwa miẹn mwẹ na, I mwẹ uyinmwẹ. I mwẹ uyinmwẹ. Ọtuẹn nọ. I wẹ ne ọtuẹn ni igho mẹ ne I ya gbe exam, ọtuẹn ọ ma rhie mẹ. Vbene a guan na na, ogba ni ya, ogba ni ẹ gu ima vbọ ya gbe. Ija, ọmọ vbe gbe ra. Mẹ na nọ te uwẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya gbe exam, ọ khian khama ne ọ wẹ irẹn si igho ne ọmọ okhuo. Ọmọ okhuo a i ma nẹ vbe akhuẹ na, ọ wẹ irẹn ni khin, ọ do gbe yo gbere. Ẹwẹ ne try da mwẹ o. Wẹ ne try da mwẹ, uwẹ ko wa tie na, u wa, u tie ne u gu ẹre guan, u ma tie ne u gu ẹre guan, tobọ ẹ guan rre wa ne u ya gu ẹre guan, ne ọ rhie igho mẹ ne I ya gbe exam. Ọ ma, ọni sẹ. Ije, ọna ọni sẹ, wẹ da mwẹ, wẹ ne ọ rhie igho mẹ ne I ya gbe exam. Ya ya miẹn. Ya ise evba ni, ya gu ẹre guan dọ wẹ irẹn miẹn ghi nuẹn. Ya ghe vbene obọ mwẹ sẹ. Ije, ọna ẹ vbene obọ mwẹ sẹ, I ta mu na. Ẹ gu mwẹ vbe owa baba na, I wẹ vbene obọ mwẹ sẹ, ya ghe nuẹn. Ẹmwẹ khian nẹ. Wa gbọn, emwi ghe ọkpa ẹghẹ, wa gbọn. Wa họn rre. Wa ma họn rre, ya va unu, ọ ma na rhie mẹ, I tae. Ya sẹ baba, ẹ gui o. Ọ. Aro wa ye mu ẹtin yan. Daddy, dọmọ. Mummy wo? Ọrua owa. Yo. Bẹgbe ọmọ khin. Ewu. Eba wa na yo tẹn mwẹ. Ọmọ a fi ọmọ na kha. Ya, ya fi ju ẹ. Ye. Daddy re. Ewu. Ewu. Kọ tẹmwẹ o. Boghian. Kọ. Kọ, I te sẹ vaccine. Eghian kha. Kọ. Eghian kha. Kọ ẹbẹ. Koyọ, koyọ. Yọ o. I te ka sẹ vaccine. Iran tama. Iran na wo khian sẹ odọ sẹ wẹ. A tama. Owẹ sẹ kakabọ, owẹ sẹ. Mẹ wa da la owa ban, imẹ wa ẹwu na, ẹwu ne ọ rrọọ mẹ wa kie, ẹwu ne ọ rre egbe na khian nẹ. Awọ ọtẹn mwẹ tie, ẹ nẹ ẹdẹgẹ irunẹ, ẹ nẹ wa vbe a dee na. Koyọ. Yo. Dede avbe ma. Okhian ma, ma ya ma, ighẹ owẹ ne ukpo gie eva ban. Ọ wa viẹ, ọ viẹ ghe. Nẹ vbe ọ sunu, ọ wu ma unu zẹ ighẹ enrollment fees ni. Ghẹ ọ si ẹre ne irẹn na wẹ ne irẹn ka do tama mwẹ nẹ, okhuo ke dee. Ẹ nọ, ọ ya mwẹ sẹ odọ vbe evba. Iyọn o, ọtẹn mwẹ, ọ wa ya wẹ ya dee. Ẹ nọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ kakabọ ne ima ru ọ ye vbe sẹ. Mẹ te gha ru wẹ emwi ọvbehe ẹre u tie mwẹ iba. Vbene ọ rhirhi gha ye hẹ, afianma rrọọ, sokpan ọghe igho na zẹrẹ ọmọ vbe school, ọ mu ikhuo. Ọ tọn obọ, a wa, imẹ ghẹ khian zọ ọmọ izigho, ọmọ school ne okhuo, a wa, ọ gha mu okpia na, I gha zẹ. Ọ khẹke ne u zẹ igho ne ọ mu okhuo. Rhunmwuda ọmọ ọre ọmọ. Ọmọ okpia ọmọ nọ, ọmọ okhuo ọmọ nọ. Ẹdẹ owa iyan ruẹ gha fofo, ọ ye obọ gu ẹre, ne agbọn ghẹ zẹ ekẹn ju ẹre. Vbe ọ i si ne u khian na zẹ igho ne iran? Emwi ikhuo ni ne uwẹ ta ni, iran khian do ghe ruẹ yu sẹ ghe. Emwi ikhuo ne uwẹ wa guan kan ni ghe uwẹ zẹ igho na. Ọ khẹke ne u zẹ igho ne iran. Kẹghẹ ne imẹ ya biẹ, a biẹ gha dee, mẹ keghi suẹn a biẹ a dee. Ne okpia ne ọ rrọọ ne ọ ma khian ọmọ sẹ ni. Wẹ vbe rhunmwuda ọkpa mẹ dọkpa ne uwẹ miẹn, u ya gba wẹ. Ẹ na do mẹ wẹ ighe enrollment wẹ wa mu ba wẹ. Ọmọ okpia ni, a miẹn ukhunmwu ọkpa ne ọ khian na khian rhie yọ, because a miẹn ọbo ne ọ ghi kuo ni san vbe egbe ọmọ okpia ni. Vbene Osa ya ye ọmọ ni, erriọ ọmọ ni ye. Vbene Osa ya ye nọ. Vbene Osa bu a ye rre. Ẹ nọ. Wọ́n na ẹdẹgbẹ, wọ́n na miẹn na. Ọkọlọkọ bi ni nọ, nọ na bi glọ khian. Wọ́n na ẹdẹgbẹ, wọ́n na miẹn. Ẹgbuwa. Mẹ ma kene uwẹ ke miẹn mu ghe, wa ghẹghẹ u na jokhu itila ya khọn. Evba nu na, ọ na dabọ lele ẹre ẹkun gha die owa. Ọmọ, uwẹ sẹ. Vbe ọ wu ẹvbo nian? Mẹ he tama na. Imẹ miẹn ghe ne iran si ghe mu ne ọmọ okhuo, iran si ghe school nian, a wa. Ọ gha mu okpia, irẹn vbe ma fi ọmọ na ya wẹ. Osokpan ọ rrie school. Esi university e da e ladian, ugbẹn to bu wẹ la university rẹ ghẹ ni. Ne university wẹ ya yo na, wa ya dia, ọ wọdọ. Ẹ kitchen ya ẹsẹ wa. Ìwọ vbe rhọ ya o. Ìwọ na kha wẹ a wa. Mẹ vbe ọkpa mẹ khian zẹ igho ne ọmọ okhuo ra, ọ wẹ university ọ ghi rrie. Rhunmwuda wẹ, e kitchen ọ hẹ a dia. Uko ni, ẹ ya dia vbe igho mọ, igho na zẹ ne ọmọ okhuo vbe school. Ọ wẹ nian, vbene igho rre ya fẹ ne ra zẹ ye school nu, e kitchen ya dia. Uko ni ya dia. Uko ni ne uwẹ ta ni, uko ni wa mwẹ sẹtin ghe vbe obọ ghi jeke. Iya, wẹ levba ne iran ni kẹ ya. Iran sẹtin. Ọ khẹke na ghi ye obọ ne ọmọ. Wa ghi ye obọ ne ọmọ, ọmọ vbe ghi ye obọ nọ. Uwẹ wẹ ghi wẹ khian, wa gbigia obọ gbigia wẹ khian. Wẹ a khian ọma. Emọ ne ọ gha do sa mẹ yọ wẹ to zẹ. Erha mwẹ kere ofi ya, inu ye obọ kpa vbe rhie biẹ. I vbe ru sẹ vbene ẹtin mwẹ sẹ. Mẹ wu igho ne uwẹ mẹ, ẹ wẹ te imẹ ba. Mẹ ma rẹn ghẹ, ọghe enrollment na, egena ha ya end vbe kitchen ghẹ wẹ te imẹ ba. Ẹni ma je na, igho na ma ghi je na, a ghi koko ọmọ, a dọlọ ọmọ yi tẹ mwẹ. Ihọn nẹ. Ne uwẹ gu ma miẹn ne ọ gu uwẹ guan. Ee, ne u na ye họ, ihọn. Ee, mẹ wu igho ne ọ mwẹ mwẹ, ọ khian rhie mẹ. Ọ gha miẹn wẹ ne I ya zẹ Ẹdo mẹti. Wẹ a do. Ne ọmọ okhuo. Ihọn. La igho, la họ, wẹ vbe yọ ni mẹ, ọ kẹ mẹ ya rhie, mẹ ya rhie ni school. Ya rhie guọ vbe akhuẹ. Papa! Papa, papa! What's that? Asawa suarez. Ọgba push wẹ kọn. Asawa suarez. Eo. Go in. Ẹdu wẹ mẹ bo. Picture wẹ gha mu sẹ na mu yi ba e. Uwa gbaru ẹ pi ototo. Ao. Ọ gha obe. Ẹgbọn yọ. Oto bọ wa jẹ wẹ yo tọ. Ẹni wa ghe wẹ na. Ọna ovbiẹ. Wa gba tafu. Ovbi ẹdẹ nọ hin, ya wa fian wẹ otọ rre, wa tian dodo, wa mu Indomie vbe izẹ vbe bisi rẹ ẹga. Wẹ fi mẹ otọ rre, nene wẹ wo. Ni ya ghi ogia. Ajẹsẹ ghi ogia. Ni zọbọ. Ni zọbọ. Ni zọbọ. Mute, mute, ah, ah, ah. Lare. Dugie na wo wa tinu gbẹdẹ ẹvbo na wa die na. U ghi kpa, u na ya gha mẹ erha mwẹ wẹ, wa. Ana esi mẹ gbe na. I te wẹ ẹmwẹ. I te wẹ ẹmwẹ. Wa lẹ gbe wa te mwẹ ni. Ọ mwẹ mwẹ ni a tama mwẹ ne ọ ladian wu iyẹn mwẹ, ya wa siẹn wẹ ẹko, ẹko wa ofu. Ofu. Vbe na lẹsa. U wa siẹn avbe na dẹn. Nọ lẹsa. U wa siẹn avbe na dẹn. Bọ ugbẹ yi. Wẹ ni subinu, okay, okay. Ne ọ vbe mu sẹsẹ vbe egbe ima. Ẹdẹ ne Obama rhie owa ima na wẹ iran do rrie. Kẹkẹ na pẹ na kpọ. Ebe ẹki na kpọ, kẹkẹ na kpọ. A ru di vbe ya, vbọsẹ uwa yi ya na rhie ba ẹre, ma na rhie khuẹ fua. A ya dede. A ma wu wẹ. Wa gbe. Wa gbe. Wa gbe. Ike ta ima ta ike. Ao, a ka wẹ ya ta nẹ. Ao. Ọbẹ, ego, ọvbokhan ni san nọ gu egbe. A ye ebe nọ gu egbe ya nọ ni san. Uso, u rhie na. U bẹghe agbọn wẹ na ne wa ye tọtọ, wa ghi ye kpọlọ nọ gie kakiri. Ẹna, you are gone. You are gone. Aja gbe wa. Mudia. Wẹ ka gbọn wa wa rẹn. Mudia. Police a mu mwẹ, I dẹgbe ladian ye kan, wẹ kọ dẹ, kọ dan, wẹ gua take, ah, ah. Mudia, mẹ ka gbọn wa wa. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ne bu. Bros, ya wẹ vbe khin, wẹ understand. You understand? Ah. Ya ma mu ni mẹ ni na gbu wẹ na. Ah, ah. Vbene irẹn vbe ye na, vbe irẹn vbe busubusu. Ọ ma mwẹ ne imẹ vbe ye. Vbe na ma vbe a rhie nọ tima, that's all. Get up, get up. Kẹ na. Ẹ dẹ gbe la wẹ ma, that's all. Wa wa bẹ ukpa wa ba vbe ba ima. Uwa ni iyeke, iyeke wa vbe rre Osakpamwa. Wa lodọ. Wa miẹn erha mwẹ. Ẹ tuẹ. Wẹ vbe erha mwẹ. Ya gha. Owẹ ni ma enemy. Good. Oja. Ale. Aya. Ti fua. God je. Ẹ mọ ewe na, ewe na ti je. Ebe wa mẹ de ti. Ẹ ma de rua, wa de gua wa. Ẹ, vbe ugbẹ vbe he na, ẹ ti wa gbe. Mẹ. Na ne ti ma de na kpa, ẹ de sọ bọ a de ti mẹ. Ọgọ khin. Right from birth. Ibẹghe ẹ. Sokpan na keghi yan sẹ wa de 2 months. A ma sẹ kena rrie. Okhuo wẹ, unu wẹ, u ya mu ni mẹ, wa je. Ya gha vbe odaro. Ẹ na mẹ wẹ, mẹ ko ne, ẹ nọ biẹ next week. Ẹ na. Ẹ nọ biẹ next week. Agbọn na ni ma wa gbe vbe odẹ nọ, wa ma ya. Ẹ, agbọn na, agbọn na vbe odẹ. I want to give back. Ọjọ, ya gha vbe odẹ. Ojo, Sawe. Bọghi. Wẹ mia? You know me before? Yeah. Osawe. I ma wẹ. Ma mẹ. I ma yẹn wẹ. Ọ ma mu worry, ma mu, ọ wọ give worry, wẹ to deal with me a? Ebi mẹ. Ebi wẹ na rhie mẹ yi diguẹ. Iran na ye kpa obi ya lọkọ wẹ gini diguẹ. Iran na mu wẹ diguẹ. Yes. Eo, Sawe rororo. Iran mu wẹ diguẹ. Yes, sir. Ẹ i mọ gi iran, a rhie agban rhie ẹrinmwi. Ẹ i mẹ. Unu wẹ ye na. See, girl, I wa ka oge wa okiki, eh? If you see me say I dey cross one path, no follow that path. Wa sẹ vberriọ nẹ. Ẹzọ na wa rre na, ọ gberra rre na. Vbọ ghi sunu, vbọ sunu? Iran wẹ rhunmwuda I khama ruẹ wẹ I khian ya rrie ọtẹn iran ne okhuo, then they come dey red for eye. Ẹ i mọ mu wẹ diguẹ ba? Yes. Osawe, ẹ ma fian ma. Ọmọ ni wọ ye rhie. Ana. Ọmọ ni wọ ye rhie. My dear, even if your money, ya, ọmọ ni wẹ biẹ na look date nẹ, vbe ya. Ao. Ọmọ look date o. Huh? Ọ wa ye rọ. Ẹghẹ na khuẹ ne owiẹ vbe le uhunmwu do ghẹ. Ghẹ rọ emu. Let me say, you don go see am finish. The night about the mega you wọ. Hi. Ee, eyọn ọkpa nọ wa da mwẹ, ọ ghe ha ni wa dẹ mẹ, that three bottle na waste. Vbe ọ gha yọn ni? Yes, sir. Wa rhie ọmọ yọ ne u hẹ wẹ. Ewe ghi vbe ni yọ ọmọ ya, ọni na wa ye cream ya bleach ni, wa ghe ya ru. Ẹ, ya tama nọ stop ẹ kiri. Eh? Ya tama nọ hẹ wẹ. Ẹ, gie ban, owẹ ni mwẹ body ọdọ. You go make I do my abeg. My own type friend. Ẹzọ rre na. Ivbi mẹ na mu Osa wẹ iran na mu Ẹdiguẹ. Ọse mẹ, iran na mu Ẹdiguẹ. Ao. Iran vbe rrie oya vbe yọ na. Iran rrie oya. La wo Osa wẹ. La, ya bọ mwẹ. La wo wo. Afianma rrọọ, ya sẹ owa ọzẹ kpẹ. De ka zẹgẹ miẹn, I mwẹ ne wo owa. Punish this man. Ọnọna kọ, iye kọ, iye kọ. Ẹ ọmwa, ọmwa rrie, ọmwa rrie iye ye owa. Ẹ ọmwa ọ rrie iye ye owa, a ọghe okpia yẹn ye, nene okpia wo na. Ẹke a vbiẹ vbe asọn, ọ gbe a ẹmwẹ, ẹmwẹ dia ẹmwẹ, sikọ ukpo, sikọ ukpo, sikọ ukpo. Yan wa, yan wa kherhe, yan wa kherhe. Ija, ẹ ma yan wa. Ma yan wa. Bẹ mọ ikhian ni wan sọn ọ gha yore ne ọ da ne ọ wẹ ne ọ ru nọ, ọ do ya disturb ọmwa vbe owa. Wẹ vbe ta lọ. Ọ wẹ ne irẹn wẹ la ghogho, ọ ni sẹ o. U vbe suẹn. Ẹ, ya wa suẹn rhunmwuda erha nọ. Ọ sẹ uyinmwẹ ọ ma bọ ima obọ vbe dia o, ọ sẹ ọ ma ya kherha. Sokpan ọkpa nọ, ẹ dan nọ gberra, ẹ gberra. Iye wẹ, I ta lọ, I ta lọ. De nu a ye biẹ. Ọni sẹ. De nu a ye biẹ. A biẹ bẹ ma. Nọ ma ti pe ye. La, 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 ni sẹ. Hey! Blood of Jesus! Hey! Gbe fun! Tẹmu tẹ wọ. Vbọkina. Mudia. Wẹ guan vbọkina. Hey! Vbọki. A i vbe gu, tọmwa nọ i vbe gu, kisi na ni a i vbe gbinna vbe odọ Mudia. I never knew Dangote was spoiled more than my father. Oh God. Ima kẹrẹ mwẹ go sẹ Dangote. Wa mi kẹrẹ mwẹ na display. Oh, Jesus. Mudia, okay. Wa wu, iran mu ẹdẹ kua, vbọ sunu. Wa mi ke baba na lu igho. Igho, igho. Dangote a de emwi ne baba dẹghe na. Dangote ẹgbẹ simẹnti ọghe ya, ọ wa lu. Dọmọ nọ dọ ẹna. Wẹ a hu mu table ne erha imẹ na da yọn. The pepper soup no wo. Ah! Oh! Dangote a wa da wọn. Simẹnti company wa downgrade. Ah! Ah, na mẹ gha taba. Oh! Ah, na era. Osanobua. Era. Dangote. No, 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 no. Dangote is a stranded soul. Ziegbe. Wa rhie na, wa rhie na. Ẹ ta mẹ jo. Yo, wo ni ne erha mwẹ dekun na. Ọ gu wẹ, wa rrie, wa rrie, wa rrie. Ẹ, wa rrie gọrrie. Yapa. Sẹbi ayo. Awo, mudia, mudia. A mẹ ti obọ wẹ. A ti obọ wẹ. The girl is a fool. Only do me no. Good. Uwa ya gbinna vbe. Ise mẹ kpọnmwẹ ibọ, wa ẹrú mẹ ma da yọ mẹ kpọ. Wa ja mẹ ja, wa gbẹ kpa yọ, hu egbe wa rọ. Ise. Wa Godfrey, our man is well. See, I want to take care of your man. Get out. Salama! Ya wa gbu ẹkpo wa, wa se na baba. Japa! Uwa rie na. Japa! Wẹ gba do gba yi, gba yi. Iye, u bẹ yi yan. Wa họn gha de gba gha vbe odọ otu lẹ mu rre. Wa le do ba. Ẹ, wẹ ya gbinna. Wa le do ba mẹ o. Iye, ise, ah. Wa le do ba mẹ o. Wa ye shout, wa van nọ. Lovey, rhie evbare. Rhie evbare yọ mwẹ kẹ. Rhie evbare. Evbare na fo. Rhie egbe jọ vbe mwẹ. Mẹ a sẹ, ẹvbo ebo mẹ a ye, ẹghẹ na. Ẹghẹ wa ne giẹgiẹ, ọmwa rhiọkpa kpa nọ ka wa rre. Owẹ ni mẹ na gha rre emwi igodo te si mọ fọ. Emwa, gọvnọ ni ọ guọghọ ẹwa. Yẹn ọ guọghọ ẹwa, ọ na mu ebade yọ. Owa ne na rẹn bọ vbe tẹlẹtẹlẹ a dee. Sokpan, iye vbe hia vbe ẹmwẹ igho nọ rrọọ. Ẹvbo ebo khẹke mẹ nẹ ya zẹ. Vbe wẹ de kun mẹ na, olokun, ọ ni odẹ mẹ. Igho rre emwa na, ẹ mọta gu wẹ baba. Olokun ne ọ rhie emwi. Ẹ, ọ rhie emwi nẹ. Ẹ na nọ, ọ rhie emwi na wa. Ẹ, baba, wẹ take over ni. Baba, come. Àwọn náà. Yọko. Wẹ, see what? Who are those riffraffs? Why the free food? Wọ́n ní ká Free fries. When are you fresh guy? Only of no. Put on my mouth, I slap you. Ya wa go big big. Who you? Abba collapse. The grace. Baba, baba, ọgùgbẹ na ọ gha bọ kue nọ. Ẹ ma ya dẹ pé ayé plate kọkẹ ni. Ẹ jẹ ìjọ àwọn ẹgbẹ. Baba, ọ gha bọ ọgùgbẹ na kue, wa gbera na. Wa gbera na. Ya wẹ nọ lọ wọ na di mẹ re wa. rhie ke gbe ẹre o. Vbene ọ ti mẹ sẹ na, ọ ma rẹn kẹ ne uwẹ gualọ okhuo mu nẹ, ne uwẹ a mu nẹ na, u do mu tota ye wa, wa nẹ. Baba dede ne I ji mẹ mu mu ti sẹ wa. You are a greedy Valentine. Ọmọ ne ọ kha wẹ ne rhie ẹko rọ, ogun ọgbẹ yọ ọmwa. Ọkhọ na gha re ọmọ nọ, ọkhọ na gha re ọtẹn mwẹ nọ, ọ na wẹ ne rhie ẹko rọ. Bullshit. Ogun ọgbẹ. Awa. Vbene uwa na wẹ ne ikun la wa egbe na. Don't mind. Wa kpa gbe ba ya. Su. Ya su pinu. Don't worry, don't worry. Don't worry. Oh, no, no, don't worry, my dear. Don't worry, my dear. I don't like this o. Sorry. Eti, ẹni mẹ, honey. Okay, ẹni mẹ ghi gbe ẹzọ na, ọgbẹzẹ ni mẹ ki. Have you seen Olokun kushe before? Olokun kushe. Ṣe kune. Have you seen Olokun kushe? Ugbẹgẹnẹ, ugbẹgẹnẹ. Ya kama te wo wo. A wẹ te wo. Ide wa ya ti je mẹ nọ do fi wọn gbọ. Ni ya ti je mẹ nọ do fi wọn gbọ. O wa, ẹ na ba gbe, ẹ ba gbe suku na. Oya. Pa, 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 uma. Ẹ na. Go where? Go where? Iya wọn na fo. Mo mẹ ni ta. Lare na fo, na fo, na pase. Ilu wa lẹ mi wa. Girlfriend wẹ ni ọ kẹ lẹ mi wa. Ilu wa. Ọ gbẹrẹ nọ sẹrẹ sẹrẹ, baba wẹ bu mi ati ọba. Egbe ma ra. Egbe ma ra, egbe ma ra, ilu wa. Abe longer, longer person. Ilu wa ba lọkẹ ọ ya biẹ lu wa mẹ. Ilu wa mu dan. Ekhua a sua wa, ya ghe iran, ya ghe ọkhọ ne ọ biẹ erhan, ya ghe ọre. Oye ọkhọ wewe, imẹ a disan uwẹ, wẹ, imẹ a disan uwẹ. Ẹ ya yo owa ni. Azagha, wa do kun okhuo fua ngba gbe. Kpokpo ghẹ, ẹdẹ wa vbe gbe wa vbe khuẹ, emwi mu ri ya sin egbe. Wa ọghe ima, egbe egbe mwẹ ọ yọn vbe mwẹ. Ma vbe vbiẹ na sọn kaka. Ẹ? Ma zẹdẹ vbiẹ na sọn. Ma vbiẹ na sọn. Ẹ, okay, a gu uwẹ ghi vbo? Ne u ma na vbiẹ na sọn, a gu uwẹ gbo. Yin mẹ ghi yan dukun ne uwẹ. Wa mi nene ne ukhun wẹ, ọ ye obọ gue wẹ gbe ne BP wẹ ne ọ miẹn na lo. Vbe ọ ye na? Iye ẹzẹ yọ ẹre. Ẹre irẹn ma sẹ ẹre. A o, I ma sẹ ọre o. Ẹre ma sẹ ọre. I ma sẹ ọre rhunmwuda ẹdẹ a mu ẹ ye egbe ọkhọ. Sikọkpo, sikọkpo, yẹn wa, yẹn wa. Ne u ya levba sẹ evba, ọ na gbe ẹre, ẹ vbiẹ ne ọ gbọmwa, ẹ vbiẹ ne ọ vbe je ọdamwẹ, ẹ vbiẹ rhunmwuda wa gu mẹ vbiẹ wẹ. Ẹ o, mẹ ke a khun emwi na, wẹ ye mẹ wo wẹ ru wẹ dẹ. Ọ wa rre. Wa miẹn. Ẹ o, egbe ma rran ye, u ye miẹn ẹghẹ ne u ya ta lọ. Ẹzẹ jọ, ekeri muda wa tọn. Ha? Ẹdẹ wa te biẹ ọmọ, ọmọ i biẹ ọmwa. Ọmọ ghi ọdafẹn mẹ. A o, a o wa, a o wa wẹ. A o gu wẹ, a o wa. Iye ẹzẹ yọ. Wa rrie wẹ cupboard unu. Wa rrie 1000 nọ rre wa do khun mẹ. Iye, gbe na ya dede ọghe mwẹ. Ide ya wẹ ne ya bu chemist woman ni ya miẹn ẹkhun viọ ọghe uhunmwu. Ẹ dẹ lọ gu wẹ mẹ, gu wẹ wa tu. Ẹ ghe mwẹ, ẹ ghe mwẹ okhuo egbe. Vbe a ye ẹtin khuẹ, ivbi mu ori wu, uwu egbe ne ọ wa nọ. Iye mẹ vbe dọ, I vbe dọ ni sẹf, wo ekpa baba na nu ẹwẹ. Ọghe nọ khin. Iye, ide ne ya gua, ne ya dukun guọ. Ọni wa vbe yu wẹ vẹ na, ẹ viẹ, ẹ viẹ nian. Ikere ni wa ta. Ọsẹ, ọsẹ. Ọ fo, ọ fo, ọ fo. Ẹ viẹ na, wa do gu mwẹ do a viẹ na. Eni a ma ọ si ọma. Ẹ, a rẹn na, ẹ viẹ. Madam, go ahead. Ọ rhie eva vbe owiẹ, ọ rhie eva vbe ota. Okay. Iyuare, u khama wẹ igho ni ka mu ọre ni, ya wẹ ya rhie gie ọmọ. Ẹ, ne uwa la, sokpan ne uwẹ wa rhie ye ẹdẹ. Wẹ sẹ. Ẹki na do ẹse. Ẹki na do ẹse. Ẹki. Ma. Ma. Ye. Ye mẹ. Ye vbọ khin? Ẹ ye, ye vbọ khin? Ye. Vbọ khin? Ẹ gbe ye vbe. Hey. Iye, vbọ sunu, vbọ wẹ na? Oh, Sister Toa! Gbe ya balọ mwẹ. Gbe balọ wẹ. Sister Toa! Lare o, lare, lare, iye wi yẹn mẹ vbe ne egbe wi yẹn o. Iye. Iye vbọ khin? Iye. Iye mẹ. Iye. Kọ. Gbe vbe te vbe a zẹ yo wẹ. Kọ ye. Heo, iye. Ọfo, ọfo. Ni dia o kere vbe ba ẹ. Ọfo. Egbe mwẹ fi werriẹ. Ye kọ. Tọ. Ma yi. Erha vbe. Erha mwẹ. A miẹn vbe owa. Ide ne I ya gualọ tie. Ya gualọ tie rre, ọ vbe rre eke ne ọ na vbe da nẹ vbe odọ. Ẹfo nọ da. A ma vbe gha ku yọnyọn vbe owa. Iye kọ. Ọfo, iye, ọfo ban ẹko, ọfo ban. Ọfo ban ye. Wẹ ya kpagbe. Ye, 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 la ona, ye. Ye, ye, ye. Ye la o, ye la o, ye. Ye la o. Iye, I baby sọ, I baby sọ. Iye, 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 iye. Ela, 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 iye la gogo, iye gha mwẹ vbe nia, iye gha mwẹ vbe nia o. Baba o, baba o, tọ. Samudia mẹ la o. Iye la gogo, iye mwẹ vbe nia, iye mwẹ vbe nia. Iye, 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 iye o. Walk in, walk in. Walk in. Erha mwẹ nọ, erha mwẹ khulu ima kua vbe owa. Iya, wa khulu wa kua ẹ. Vbọzẹ ne khin na khulu ima kua vbe owa? Ọmọ okhuo ẹ ima khin, ọmọ okhuo ẹ ima khin. Vbọzẹ ne khin na khulu ima fua vbe owa? Ọ wẹ irẹn vbe ẹghẹ na sẹ ne ọmọ okhuo, ọ na khulu ima na fua vbe owa rre. Ọ te owa nọ okpia ghi vbo? Ọ tota ye unu do wa, ọ wẹ irẹn kpa rhunmwuda irẹn ọ rrie owa khukhu. Ọ guẹrre evba. Rhunmwuda ne ima na ọmọ okhuo ọ sẹ ne ọ tuẹn na ru ima vbenian na. Emwi ya ma, emwi ya ma. Rhunmwuda ne ima na ọmọ okhuo, ọ wẹ ima kpa owa rre, ọ gbe isan ye ẹkhu. Ọ kpa wa fua vbe owa, ọmọ. Wa viọ ẹkpo la owa. Wa fọ. Ọmọ, ọmọ, ya ya miẹn ọse ne u wọn ọre vbe odọ. Ya ikodo ni vbe ban, ya ya miẹn ọ. Iye mwẹ na gu, iye mwẹ ma gu. Ẹ gha rrie osa ni ma vbenian na. Vbọ na vbe khu uyinmwẹ ne ẹdẹ ọba yin na? Uwa gheghe khule emọ, u khule okua vbe owa. Hie gha mwẹ ọma, ya ke uhunmwu gheghe ban odọ ọse mwẹ vbe uhunmwu gheghe, I do ya miẹn ọ. Ọni sẹ wa la owa, wa gualọ evbare vbe evba o. I dee.